Людӕ, иуӕй хатт мӕм афтӕ кӕсы, ӕмӕ цы цаутӕ бакӕсын, уыдон хъуамӕ Ирыстоны ма рцӕуой, мӕнмӕ ма кӕс. Дыууӕ боны размӕ Дзӕуджыхъӕуы мӕскуыйаг уынгтӕй ӕрбасатар сты Самшиты къудзитӕ. Фӕлӕ ма, Алина, мӕ сӕ ӕрӕджы куы ныссагътой нырма ӕви ӕндӕрты кой кӕныс ды? Ды кӕмӕй ӕнхъӕл дӕ, уыдоны кой кӕнын. Цалдӕр боны размӕ сӕ ныссагътой иутӕ, ӕмӕ сӕ цалдӕр боны размӕ иннӕтӕ фӕстӕмӕ стыдтой. Диссагӕй цы кӕныс, Аида, ахӕм къӕрныхтӕн исты рхъуыды кӕнын хъӕуы, цӕмӕй сӕ кӕнон ныууадзой, цӕрӕгойтӕн дӕр ма цыдӕртӕ куы рымысынц. Зӕгъӕм, мӕнӕ ацы кадртӕ чи ӕмӕ кӕм систа, уый зын зӕгъӕн у, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, цӕхӕрадоны хицау базырджын давджытӕй йӕ сӕры нал уыд ӕмӕ сын мӕнӕ ахӕм быру сӕвӕрдта маргъыл абады, фӕлӕ ӕххӕстӕй йӕ бон сисыл ныххӕцын нӕ вӕййы, кӕсы мӕ та йӕ сӕр зыхъхъыры фӕсӕдзы. Уӕвгӕ, ӕгӕр карз мадзал у, мӕнмӕ гӕсгӕ уый, уымӕн ӕмӕ мӕхимидӕг тыхсын райдыдтон, цымӕ зӕгъын, цӕуыл ахицӕн уыдзысты мӕргъты хъизӕмӕрттӕ. Хуыцау хорз ӕмӕ хӕдзары хицау бынтон фыд-зӕрдӕ нӕ разынд, мӕргъты иууылдӕр ссӕрибар кодта. Фӕлӕ уыдон, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ рӕстӕг хӕстӕг нал ӕрбатӕхдзысты. Люда, цалынмӕ сӕм кастӕн, уӕдмӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ йӕхи къултыл хоста. Дӕ загъдау хорз ӕмӕ ӕрдз чи уарзы, ахӕм разынд. Уыцы ахаст цӕрӕгойтӕм дары мӕнӕ ацы видеойы автор дӕр. Систой йӕ Намибийы. Адӕм цӕст ӕрхӕцыд йӕ хъуырыл фидар ӕндӕхтӕ кӕмӕн стыхст, ахӕм лӕппын тюленыл. Тыхамӕлттӕ йӕ ӕрцахстой ӕмӕ йӕ суӕгъд кодтой. Ӕнӕ уымӕй йӕ адзал кӕмӕн ӕрцыдаид, уыцы цӕрӕгой фыццаг ныссыпп ис. Фӕлӕ уый фӕстӕ фембӕрста йӕ ирвӕзынгӕнджыты хорзӕх ӕмӕ ма сӕ йӕ фарсаныхын дӕр бауагъта. Ӕвӕццӕгӕн, уый бузныг амоны тюлены взагыл. Афтӕ зӕгъынц ӕмӕ, дам, ма видеойы автортӕн сӕ зӕрдӕтӕ дӕр суынгӕг сты. Дуне, ӕвӕццӕгӕн, йӕ ахӕм адӕмыл ӕнцайы. Уый изӕр хорз зынаргъ Майрӕмбоны фӕткмӕ гӕсгӕ ӕрцыд нӕ программӕйы афон. Йемӕ уым йӕ рӕстӕгыл хӕццӕ кӕнӕм нӕ аизӕры дзуринӕгтӕ. Фӕрнджын ут! Ӕмӕ иугӕр Алинӕ ӕрдзыл нӕ ныхас райдыдтам, уӕд ма мын ӕй хъусынгӕнинаг. Нӕ республикӕйы барадхъахъхъӕнджытӕ ӕрцахстой 5 милуаны ӕмӕ 200 000 сомы аргъ бӕлӕстӕ ауӕй кӕнынмӕ чи хъавыд, ахӕм нӕлгоймаджы. Фыдгӕнӕг йӕ сау куыст бакодта Урсдоны хъӕды хӕдзарады йе мцӕдисонимӕ. Акалдтой ӕхсӕз тӕрзбӕласы, ныр сӕ закъоны раз дзуапп раттын бахъӕудзӕн. Фӕлӕ Алинӕ раст зӕгъгӕйӕ, уый чи рахъӕр йӕ ахӕм цау у, фӕлӕ йӕхи бамбӕхсын чи базыдта, уыдон та ма цас сты. Ног азы бӕрӕгбоны агъоммӕ уӕлдайдӕр уӕдӕ хъӕдӕн ӕмӕ ӕмткӕй ӕрдзӕн аргъ кӕныныл дзурӕм нӕ программӕйы. Нӕ студийы уазӕг та у Цӕгат Кавказы хъӕды техникумы сӕрмагонд дисциплинӕты ахуыргӕнӕг хъӕды хӕдзарады инженер Кӕсӕбиты Фаиза. Алина, акӕсӕм нӕ уазӕгмӕ. Акӕсӕм. Нӕ уазӕг нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Дӕ изӕр хорз, Фаиза. Хорз. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ. Йе уый тыххӕй раст Алагирӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, фӕлӕ ног азы агъоммӕ алыхатт дӕр фӕдзурӕм нӕзы бӕлӕсты тыххӕй. Кӕцӕй цы ӕрбаласынц, цал, цал, цас цы ӕрбаласынц. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Ирыстоны ахӕм бынӕттӕ ис, мӕнӕ сӕрмагондӕй ног азмӕ, цӕмӕй нӕзы бӕлӕстӕ йом ныссадзой, фӕстӕ сӕ ӕркӕрдой ӕмӕ сӕ табуафси парахатӕй пайда кӕнут. Хъыгагӕн, ныртӕккӕ Ирыстоны ахӕм бынӕттӕ нӕй. Уыдон хины хинынц плантационное выращивание новогодних елей. Мӕнӕм ныртӕккӕ ахӕм бынӕттӕ нӕй. Фӕлӕ уыди? Уыдис нӕм. Уыдис Суададжы питомник ӕмӕ уым рӕзын кодтой ахӕм бӕлӕстӕ, фӕлӕ ныртӕккӕ нӕй ахӕм бынат. Ӕмӕ цӕуыл нал и, цы цы ӕрцыди? Уымӕн ӕз дзуапп нӕ ратдзынӕн. Дӕумӕ нӕ хауы, нӕ? Мӕнмӕ нӕ хауы уыцы фарста. Фӕлӕ ис дзы питомник, ныртӕккӕ байгом кодтой Хӕтӕлдоны, мӕ дзы ног азы бӕлӕстӕ нӕ зайы. Ис дзы тулдз бӕлӕстӕ, кӕрз бӕлӕстӕ, ахӕм бӕлӕстӕ дзы ис, фӕлӕ ног азы зазтӕ нӕ. Нӕ уыцы хъуыддагыл цымӕ исты хуызы куыст цӕудзӕн, цӕмӕй фидӕны Зӕгъӕм, цалдӕр азы фӕстӕ мӕмӕ гӕсгӕ уый хъӕугӕ хъуыддаг у. Уый тынг хъӕугӕ хабар у, цӕмӕй уыцы хъуыддаг куы ӕрцӕуа арӕзт, уӕд барвӕндонӕй нал цӕудзысты адӕм хъӕдмӕ, знаггад нӕ хӕсдзысты, сырӕзын-иу кӕндзысты бӕрӕгбонмӕ рӕсугъд, хӕрздӕфгӕнӕг бӕлӕстӕ ӕмӕ уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Хорз уаид. Мӕнӕ хъӕдмӕ чи ацӕуы ӕмӕ бӕлас чи ркӕрды, ӕнӕзакъонӕй нӕ, уый уый тыххӕй нӕ ацӕуы ӕмӕ йын фаг нӕ кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ горӕт алы къуымы дӕр, стӕй районты сӕрмагонд административон пункттӕ кӕй хонынц, районты центрты, уым ӕппӕт рӕтты дӕр уӕй кӕнынц заз бӕлӕстӕ. Ӕвӕццӕгӕн, кӕд сӕ сӕ аргъ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуы ӕмӕ уый тыххӕй бинонты хца сфӕстауӕрц кӕнӕм, зӕгъгӕ, ма ацӕуынц ӕмӕ ӕркӕрдынц. Йӕ аххосаг фылдӕр кӕд уый мидӕг и. Стӕй ма дзӕсгомдзинад. Фӕкӕрдынц ӕви уӕй цӕмӕй кӕной фылдӕр хатт, нӕ? А, уый дӕр ма иу хъуыддаг. Вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, мӕ уӕй кӕнынмӕ дӕр кӕрдынц, мӕ хи хӕдзармӕ рбахӕссынмӕ дӕр. Мӕ цыма фадат уыдаид, зӕгъӕм, ам сӕ куы рӕзын кӕниккой, уӕд цӕмӕй сӕ аргъ дӕр афтӕ уӕллоз нӕ уа. Уӕлиау нӕ уаид. Ис фадат ахӕм? Ис ахӕм фадат. Уыдон ма сыл ӕфтауынц сӕ ласӕггаг, дард рӕттӕй сӕ ласынц. Мӕ уаид, бӕргӕ хуыздӕр уаид. Ну та Фаиза, цӕмӕй дзырдӕн зӕгъӕм, мӕнӕ хӕдзары цы заз бӕлас фӕхъӕуы, йӕ йӕ ас хъуамӕ цӕйас уа, метр, метр мӕрдӕг ӕвӕццӕгӕн нӕ, ахӕм заз бӕлас хъуамӕ цал азы фӕрӕзын кӕна адӕймаг? Кӕнӕ та питомник дӕр уӕд? Питомник иу фондз азы уӕддӕр хъӕуы рӕзын кӕнын. Мах, махӕн нӕ куыст афтӕ у. Хъӕууон хӕдзарадон продукци чи фӕкӕны, уыдонӕн афтӕ у. Ацы азӕй ныссагътой ӕмӕ федтой азы кӕрон цы бакуыстой, уый. Махмӕ та, мах куыст та афтӕ нӕу. Мах ныссадзӕм, мӕм цалдӕр азы ӕнхъӕлмӕ кӕсын фӕхъӕуы, цӕмӕй дзы фенӕм дынджыр бӕлас, йе та ног азы заз бӕлас. Уый тыххӕй йӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Фондз азы загътай, нӕ? Фондз азы фенхъӕлмӕ кӕсут. Ӕмӕ иу ахӕм фарст дӕр ма мӕм и, нӕуи тӕригъӕд у, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Фондз азы йӕ фӕрӕзын кӕ, ӕмӕ йӕ къуыри дӕ хӕдзар фӕдар ма йӕ акал. Алинӕ, дӕумӕ цымыдисаг никуы ӕркасти? Раздӕр заз бӕлӕстӕ цыма тӕф кодтой? Тӕф мӕнмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Ныртӕккӕ хӕдзармӕ куы бацӕуӕм ӕмӕ дзы цӕг бӕлас, заз бӕлас куы уа, уӕд афтӕ тӕф нал фӕкӕны. Цымӕ уай афтӕ уӕлдӕф? Уый тыххӕй уӕлдӕф дӕр у, фӕлӕ ныртӕккӕ, куыд загътам, афтӕмӕй заз бӕлӕстӕ кӕцӕйдӕр дардӕй ласынц ӕмӕ рагацау лыггонд ӕрцӕуынц. Ӕмӕ уже сӕ хӕрздӕф ацӕуы, фесӕфы, хо. Сӕрмагондӕй сӕ уый тыххӕй куы фелхӕнынц. Ну, бур дӕр ныввӕййынц, уый дӕр уынӕм. Бур дӕр ныввӕййынц. Цыма афтӕ зӕгъыс, дард кӕцӕйдӕр, кӕцӕй ласынц Ирыстонмӕ бӕлӕстӕ? Фылдӕр хатт? Фылдӕр хатт Сыбырӕй, уым хорз зайынц уыцы бӕлӕстӕ, назтӕ дӕр, нӕзы бӕлӕстӕ дӕр уыцы районтӕй. Ерма мӕм цымыдисаг цы кӕсы, Алинӕимӕ дӕр ныхас кодтам уыцы хъуыддагыл. Ӕрвылаз дӕр тынг бирӕ заз бӕлӕстӕ ӕрбаласынц нӕ республикӕмӕ ӕмӕ сын ӕвӕццӕгӕн сӕ ӕрдӕг акалынц, нӕ сӕ балхӕнынц. Чи йӕ цӕст дары уыцы хъуыддагмӕ, цӕмӕй, зӕгъӕм, мӕнӕ 2002 ныртӕккӕгӕм азы Цӕгат Ирыстонмӕ сласын хъӕуы, дзырдӕн зӕгъӕм, дыууын дыууын дӕр нӕ уыдзӕни, фӕлӕ 500 заз бӕлас, уымӕй фылдӕр нӕ хъӕуы, мӕнмӕ фесӕфдзысты. Исчи уыцы хъуыддӕгтӕм фӕкӕсы? Вӕццӕгӕн мӕнӕ. Вӕццӕгӕн мӕнӕ. Фӕлӕ йӕ бӕлвырд кӕнын хъӕуы, нӕ? Бӕлвырд кӕнын ӕй хъӕуы, уый ныхас дӕр дзы нӕй, фӕлӕ йӕм ничи йӕ хъус дары мӕнмӕ гӕсгӕ, уый тыххӕй мӕ куыд загътат, афтӕ фенӕм, цас бӕлӕстӕ акалынц. Ойгонд не рцӕуынц, фӕлӕ сӕ акалынц. Кӕд уыцы хъӕппӕрисы тыххӕй ничи ма ницы сдзырдта, дзырдӕн зӕгъӕм, сымахӕн уӕ техникумы разамындӕн йӕ бон афтӕ сӕрмагонд официалон фыстӕгӕй схонӕм ныффыссын у, зӕгъӕм, ӕрдзхъахъхъӕны министрадмӕ ӕмӕ дзы бафарстат. Мах стӕм ӕрдзы ӕрдз цӕмӕй хъыгдард ма цӕуа ӕмӕ цӕмӕй зазбӕлӕстӕ дзӕгъӕлкалд ма кӕной, уӕ хорзӕхӕй ӕркӕсут уыцы хъуыддагмӕ, банымайут ӕмӕ фидаргонд ӕрцӕуа бӕлвырд нымӕц. Нӕй бакӕнӕн афтӕ? Ис афтӕ бакӕнӕн дӕр, цӕуыннӕ ис, ис. Сымахӕй хорз хъӕппӕрис ацӕуид. Бацархайдзыстӕм. Ныр та Фаиза, мах бацӕттӕ кодтам ӕрфарст нӕ республикӕйы цӕрджытимӕ, ӕрныхас кодтам, нӕ фӕндыди бамбарын, ӕрдзмӕ цы цӕстӕй кӕсынц, уый. Ӕмӕ сӕ бафарстам, Алинӕ, нӕ фарст куыд уыди? Ома зазбӕлӕсты Зазбӕлӕсты тыххӕй, нӕ фӕлӕ ӕмткӕй бӕлӕсты тыххӕй дзырдтам. Бӕлӕстӕ Ирыстоны хъӕуы цавӕр ныссадзын, сфидаудзысты ма ӕви нӕ, стӕй сӕхӕдӕг искуы сагътой бӕлӕстӕ ӕви Байхъусӕм ма йӕм. Иууылдӕр ӕй куы радзырдтон. Уый фӕстӕ фӕстӕмӕ нӕ ныхасмӕ раздӕхдзыстӕм, фӕлӕ Фаизӕ дӕу афӕрсон, дӕ царды мидӕг цал бӕласы ныссагътай ды? Бирӕ. Бирӕ схорз у. Бирӕ бӕлӕстӕ. Уӕдӕ нӕм разынд ахӕмтӕ ӕппындӕр чи нӕ ныссагъта. Ахуырдзаутимӕ дӕр, практикӕйы дӕр бирӕ бӕлӕстӕ. Тӕккӕ уый тыххӕй ӕрныхас кӕндзыстӕм бӕлвырддӕр. Ныр та кӕсӕм нӕ ӕрфарстмӕ. Табуафси. Дидинджытӕ тынг бирӕ фӕсагътон, ныр дӕр та сӕ ӕреттӕ кодтон, зӕгъын, уалдзӕг сӕ ӕрдзӕбӕх кӕндзынӕн. Иу дыууӕртӕ хатт. Иу дӕр нӕ. Дӕсеуӕлӕмӕ. Но. Мах ныссагътам ӕнгуз бӕлас. Нӕ. О. О, цал. Ну, бирӕ уыдысты. Иу, хсӕз, авд, афтӕ. Цӕхӕрадоны. Мӕ бинонтӕ, конечно, сад сделали себе, фӕлӕ ӕз никуы ницы ныссагътон. Мама гӕсгӕ наа. О, мӕ лӕппу дидинджытӕ садзы. Бӕлӕстӕ дӕр садзын хъӕуы иу-иу хатт. Ӕртӕ. Бӕлӕстӕ садзын та цӕмӕн хъӕуы? Куыд цӕмӕн? Цӕмӕй уӕлдӕф сыгъдӕг уа. Цӕмӕй нӕ алыварс рӕсугъд уа. Цӕмӕй нӕ алыварс рӕсугъд уа. Куыд сӕ цӕмӕн хъӕуы, уыдонӕй нӕ цӕрӕм мӕнӕ нӕ воздухӕй. Цӕмӕй ӕрдз рӕсугъддӕр уа, счет бинонтӕн пайдадӕр вӕййы, смотря цавӕр бӕлас ныссадзай. Уӕлдӕф сыгъдӕг уа, улӕфӕн ӕнцон уа. Мам, зӕгъ, дӕумӕ гӕсгӕ Дзӕуджыхъӕуы бӕлӕстӕ фаг кӕнынц ӕви ма ныссадзӕн ис? Ис ныссадзӕн, фӕлӕ мӕнӕ мадӕлтӕ сӕ сывӕллӕттӕм нӕ кӕсынц. Мӕ мӕнӕ ахӕм бӕлӕстӕ асадзынц, мӕ сӕ тилын байдайынц сӕ сывӕллӕттӕ, сӕхӕдӕг сӕ ныхас фӕкӕнынц ӕмӕ фӕбадынц, мӕ цалынмӕ ныхъхъӕр кӕнай, не трогай, уйди оттуда, уӕдмӕ не рлӕудзысты. Хъӕуы ноджы ма ныссадзын бӕлӕстӕ. Проспекты, набережный, искуы ахӕм ранты. Бандӕлттӕ кӕм ис ӕмӕ адӕмӕн уютный бӕлӕстимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ уый тыххӕй ӕмӕ сӕ арӕх фӕлыг кӕнынц. Ныр мӕнӕ заз бӕлӕстӕ дӕр тынг лыг кӕнынц. Ӕз та нӕ уарзын цӕг заз бӕлас хӕдзары мидӕг. Уый тыххӕй ӕмӕ йӕ цалдӕр бонмӕ сӕвӕрдзысты ӕмӕ йӕ аппардзысты. Бирӕ никуы нӕ вӕййы. Ис ма дзы бӕргӕ ныссадзын. Ис нӕм бирӕ парчытӕ, афтӕ дзы бандӕттӕ лӕууынц мӕ сыгъдӕг бынат нӕ бӕлӕстӕй. Мӕ уый бӕсты бандӕтты астӕу бӕлас ныссадзын хорз уаид. Нӕй, тынг бирӕ ныццагътой, тынг бирӕ, дӕлӕ нӕхи раз дӕр, ӕмӕ сӕм мӕстӕй мӕлын. Фыццаг-иу цагътой, нӕ, ӕмӕ-иу йемӕ сразу садзгӕ кодтой гыццыл бӕлас. Этого сейчас уже нету. Афтӕ хъуыды кӕнынц нӕ горӕты цӕрджытӕ. Фаиза афтӕ загътай, мӕнӕ не рфасты размӕ студенттимӕ архайд сымах дӕр бӕлӕсты садзынмӕ. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ӕрӕджы Алагиры хъӕды техникум скодта акци. Алагиры уынгты цы бӕлӕстӕ, уыдон ӕрыхсӕстой. Сымах цавӕр акцитӕ фӕкӕнут ноджыдӕр ма, стӕй куыд хъӕугӕ сты уыцы акцитӕ кӕстӕртӕн, студенттӕн? Уыцы акцитӕ ӕнӕмӕнг хъӕуынц. Мах алы аз дӕр, ӕрвылаз дӕр фӕархайӕм акциты бӕлӕстӕ садзынмӕ, бӕлӕстӕ садзыны акциты. Ацӕуӕм лесничествоимӕ, нӕ ахуырдзаутӕ акӕнӕм ӕмӕ фӕсадзӕм бӕлӕстӕ. Садзӕм тулдз бӕлӕстӕ, кӕрз бӕлӕстӕ, ясень, ахӕм бӕлӕстӕ стод ма нӕм ныртӕккӕ ахӕм хъуыды фӕзындис ӕмӕ скъоладзауты алы сабаты дӕр ӕрбахонӕм техникуммӕ ӕрбацӕуынц нӕм, фенынц, куыд кусӕм, зонгӕ сӕ кӕнӕм, цы архайӕм, еуцы акцитӕ куыд кӕнӕм, алцыдӕр сын амонӕм. Тынг бирӕ сывӕллӕттӕ нӕм цӕуынц, тынг цымыдисӕй фӕхъусынц. Афтӕ. Ома, уыцы мадзӕлттӕ дӕр пайда сты ӕрдз уарзын ӕмӕ йын аргъ кӕнынӕн. Ӕрыдонӕй зӕгъӕм, Ӕнӕмӕнг. ничи ацӕудзӕни хохмӕ, хъӕдмӕ ӕмӕ зазбӕлас йӕ бынӕй ничи ркъуырдзӕн. Ничи ркъуырдзӕн. Уыдонӕй махмӕ чи уыдис, уыдонӕй ничи ацӕудзӕнис ӕмӕ ничи ракӕрдзӕнис. Стӕй ма хӕрзцыбырӕй Фаизӕ зонӕм ӕй, ӕмӕ уӕ техникумы студенттӕ кӕд ӕрӕдин уыд ӕндӕр Алагиры ахӕм техникум нал и, ӕмӕ сӕрмагонд зиуты рӕстӕг ӕрзылдысты айразмӕ Алагиры уынгтыл ӕмӕ бахсӕстой бӕлӕстӕ. Рӕсугъдӕй аивӕй. Уый дӕр сымах акци уыди? Уый дӕр мах акци уыдис. Парчы хуылфы дӕр бахсӕстой. Ленины уынджы дӕр фӕкӕсинаг цы уыдис, уыцы ӕрыгон бӕлӕстӕм базылдысты. Мах акци уыдис уый дӕр. Бузныг, ахӕм фидӕны фӕсивӕд уӕм кӕй исой, ӕрдз хъахъхъӕнджытӕ сӕ рауайдзӕни, нӕ зӕрдӕ ууыл дарӕм ӕмӕ нӕ ӕрдз рӕсугъддӕр ӕмӕ хъӕздыгдӕр кӕндзӕни. Ӕнӕмӕнгдӕр афтӕ, мӕмӕ гӕсгӕ рекламӕйы рӕстӕг нӕ. Уый дӕр о. Фаиза, дӕуӕн бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ йӕ рӕстӕгыл. Уӕрӕсейы миграцион политикӕмӕ хъӕуы арӕхстгай бавналын ӕмӕ кӕм ӕмбӕлы, уымӕм ивддзинӕдтӕ бахӕссын. Афтӕ ӕрӕджы фехъусын кодтой Уӕрӕсейы президенты цур адӕмы барты фӕдыл кусӕг советы уӕнгтӕ. Иугӕр нӕ бӕстӕмӕ мигранттӕ цӕуынц, уӕд хъуамӕ уой сӕ куыстымӕ фӕллойӕ пайда чи хӕсдзӕн, ахӕмтӕ, загътой ӕмбырдуӕвджытӕ. Зӕххы къорийыл мигрантты нымӕцы комкоммӕ ахадынц алы бӕстӕты цӕуӕг змӕстытӕ, быцӕутӕ, ӕрдзон фыдбылызтӕ. Иутӕ сӕ райгуырӕн зӕхх ныууадзынц сӕ цард фӕхуыздӕр кӕнынӕн, иннӕтӕ сӕ цард фервӕзын кӕнынӕн. Куыдфӕнды куы уа, уӕддӕр ног ранмӕ чи бацӕуы, уыдон фӕхъӕуы ӕцӕгӕлон уавӕрты цӕрын, хи сахуыр кӕнын. Ивддзинӕдтӕ фӕзынынц бынӕттон цӕрджытыл дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй ӕхсӕнады мидӕг уыцы ивддзинӕдтимӕ баст быцӕутӕ къаддӕр уой, Уый тыххӕй паддзахад ӕххуысмӕ фӕсиды ӕхсӕнадон ӕмӕ хӕрзаудӕн организацитӕм. Уӕдӕ организацитӕн цӕмӕй у сӕ бон паддзахады къух фӕрогдӕр кӕнын, уый тыххӕй Дзӕуджыхъӕуы ныхас кодтой сӕрмагонд фембӕлды. Фӕсарӕйнаг бӕстӕты цӕрджытӕ ӕмӕ бынӕттон адӕм кӕрӕдзийы хъуамӕ ӕнцондӕрӕй куыд бамбарой, ууыл та Ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ студийы уазӕгимӕ Цӕгат Ирыстоны национ политикӕ ӕмӕ ӕддагон бастдзинӕдты министр Бӕгъиаты Аланимӕ. Алан, дӕ изӕр хорз. Кӕй изӕр у, уый хорзӕх нӕ уыд. Фӕлӕ уал дӕ фыццаг афӕрсон, Алан, цалынмӕ ӕмбырды хабӕрттӕм бӕлвырд нӕ рахызтыстӕм, уӕдмӕ зӕххы къорийыл ахӕм рӕстӕг ӕрцыди, нӕ, ӕмӕ иу бӕстӕйӕ иннӕмӕ ӕдасцухӕй мигранттӕ цӕуын кӕй райдыдтой, гъе уый? Дзӕвгар. Уӕлдайдӕр та Уӕрӕсейы, ӕвӕццӕгӕн, йӕ экономикӕ рӕзы ӕмӕ уыцы экономикӕйы хъӕуы кусджытӕ, ахӕм кусджытӕ, кӕцытӕ къаддӕр мыздыл фылдӕр бакус, чи бакуса, ахӕмтӕ. Ӕмӕ уагыл, уый фӕдыл дзӕвгар адӕм цӕуын райдыдта Уӕрӕсейы регионтӕм. Фыццаджыдӕр цӕуынц Астӕуккаг Азийы бӕстӕтӕй, ӕмӕ дзы мӕнӕ Ирыстонмӕ дӕр ӕрхӕццӕ сты. Махмӕ дӕр дзы ис, дзӕвгар сӕ не схондзынӕн, фӕлӕ махмӕ дӕр цӕры цасдӕр мигранттӕ, цасдӕр бӕрц. Афтӕ сӕ куы анымайӕм, уыдысты 3 минӕй гыццыл фылдӕр. Сӕ фылдӕр ӕрбацыдысты Таджикистанӕй, дыккаг бынат Узбекистан ахсы. Ну, бынтон гыццыл къордтӕ та ӕрбацыдысты Арменийӕ, Сомихӕй ӕмӕ Азербайджанӕй. Алан, мӕм нӕ Сирийы цы цаутӕ рцыди, цалдӕр азы размӕ уӕддӕр Ирыстонмӕ ӕрбацыдысты, уым йӕ туг ирон кӕмӕн у, уый ахӕм адӕм. Уыдысты. Баззадысты ма ӕви фӕстӕмӕ аздӕхтысты? Цалдӕр бинонтӕ дзы баззади, ам ӕрбынат кодтой сӕхицӕн хӕдзӕрттӕ дӕр балхӕдтой, сарӕзтой, кусгӕ дӕр кӕнынц. Фӕлӕ сӕ фылдӕр фӕстӕмӕ ацыдысты, куы ӕрынцади бӕстӕ, хӕст куы нал уыди, сӕ бӕстӕ, сӕ райгуырӕн бӕстӕ, уӕд фӕстӕмӕ ацыдысты сӕ фылдӕр. Науи та мигрантты нымӕц фылдӕр кӕй кӕны, уый Ирыстоныл куыд ахаддзӕн? Хорзырдӕм ӕви, зӕгъӕм, ӕвзӕрырдӕм? Разӕгъгӕ, абоны онг мӕнӕ ӕрцас кусӕм, нӕ кусгӕ та кӕны нӕ министрад, мигрантты фарстатӕ дӕр махмӕ хауынц. Ӕмӕ дзы иу ӕвзӕр хъуыддаг дӕр никуыма рауади. Сӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ дарынц, сӕхӕдӕг дӕр ӕй фӕдзурынц, ома мӕнӕ, дам, нӕ менталитет чи у, не гъдау, дам, чи у, дам, ирон адӕмы ӕгъдауимӕ тынг ӕмхуызон сты. Ӕмӕ, дам, уый уагыл, дам, махӕн ам ӕнцондӕр у цӕрын. Афтӕ ахъуыдыгӕнгӕйӕ, куы сӕм бакӕсай, нӕ уӕд кусаг адӕм сты. Стӕй алцыдӕр бонзонгӕ адӕм ӕмӕ алцыдӕр ӕмбарынц хорз, ӕмӕ сӕхи дарын дӕр зонынц. Фӕлӕ вӕййы ахӕм хъуыддӕгтӕ, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм хабӕрттӕ, кӕцытӕ сӕхи бӕсты иухуызон вӕййынц, ам та ардӕм куы ӕрбацӕуынц, уӕд та ӕндӕрхуызон. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ӕвзаг кӕй нӕ зонынц, тыххӕй ныхас кӕнынц уырыссагау. Уый тыххӕй иннӕрдыгӕй та куы бакӕсӕм, уӕд Уӕрӕсейы закъӕттӕ сты тынг хъӕддых, тынг карз, карз ӕмӕ бирӕтӕ сӕ нӕ фембарынц, нӕ сӕ фӕзонынц. Ӕмӕ ахӕм адӕм куы рбафтой ардӕм, нӕ, уӕд семӕ кусын хъӕуы. Фӕлӕ йе взаг дӕр нӕ зонынц. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы мидӕг мах фӕсидтыстӕм не хсӕнадтӕм. Фыццаджыдӕр нӕм ис рагӕй кӕй чи рцыди конд, ахӕм ӕхсӕнад таджикты. ӕхсӕнад Памир, зӕгъгӕ. Йӕ сӕргъы лӕууы Арсен Худододов, зӕгъгӕ. Рагӕй фӕцард, Ирыстонмӕ ӕрбахаудта, ӕрбафтыди ӕрыгонӕй, рагӕй фӕцарди ам. Мӕ сарӕзта ахӕм къорд. Иннӕрдыгӕй та амы цӕрджытӕ, Ирыстоны цӕрджытӕ ис ахӕм Суэркул Ураков, зӕгъгӕ. Уый та сарӕзта узбектӕн ахӕм ӕхсӕнад. Мӕ уыдоны руаджы архайӕм, уыдоны руаджы чи рбафты Ирыстонмӕ, уыдон ӕрбамбырд кӕнӕм ӕмӕ семӕ фӕныхӕстӕ кӕнӕм. Ӕвзаг куы нӕ ӕмбара, уӕд та мӕнӕ уыцы къорды кусджытӕ хорз зонынц сӕхи райгуырӕн ӕвзаг дӕр ӕмӕ уырыссаг ӕвзаг дӕр ӕмӕ сын сӕ ратӕлмац кӕнынц. Куыд кусӕм, цы мадзӕлттӕй пайда кӕнӕм, уыдон дӕр бӕрӕггонд сты ӕмӕ кӕд кӕд хъӕуы, сӕ радзурдзӕн, куыд кусӕм, уыдӕттӕ дӕр. Махӕн ахсджиагдӕр уымӕ цымыдисагдӕр базонын, Алан, мӕнӕ уӕм цы ӕмбырд ацыди ӕхсӕнадон организацитимӕ, сӕмбырд уӕвыны тыххӕй ма мигрантты уавӕр ӕмӕ ӕхсӕнадимӕ цӕмӕй хуыздӕр кӕрӕдзи ӕмбарой, уыцы хъуыддӕгтӕ алыг кӕныныл. Мыййаг дзы ахӕм хабар разынди, ӕмӕ нырмӕ кӕимӕ нӕма сӕмбӕлдыстут, ӕмӕ кӕнӕ уыцы ӕмбырды раргом и уый, кӕнӕ фӕстаг рӕстӕг цавӕрдӕр цаутӕ ӕмӕ дӕнцӕгтӕ ӕрцыдысты. На, радзурдзынӕн ӕй уый дӕр. Цы ӕмбырды кой кӕнут, уый уыди министерствойы цур арӕзт ӕхсӕнадон совет, зӕгъгӕ, ӕмӕ ахӕм ӕмбырд саразӕм афӕдз цалдӕр хатты. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай та ӕрвылбон, ӕвӕццӕгӕн, алы къуыри дӕр, алы мӕй дӕр ӕнӕуый цы мероприятитӕ фӕкӕнӕм, уым дӕр фембӕлӕм. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, бердзейнӕгтӕ, сомихӕгтӕ кӕнынц исты бӕрӕгбон, уӕд иннӕ адӕмтӕм дӕр фӕсидынц, ӕрбахонынц сӕ. Ӕмӕ арӕх ӕмбӕлӕм. Уыцы хъуыддӕгтыл арӕх фӕныхас кӕнӕм. Ӕмӕ хорз зонӕм, цы проблемӕтӕ сӕм и. Зӕгъӕм, уыцы адӕммӕ кӕцытӕ хонӕм мигранттӕ. Ӕмӕ уыцы проблемӕтӕ кӕд зонӕм, уӕд сыл кусӕм, уӕд сыл архайӕм кӕддӕриддӕр. Ӕхсӕнадон советы та сӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, подвели итоги, ома радзырдтам кӕрӕдзи, ӕхсӕнадӕн сӕ радзырдтам, цы куыст бакодтам ӕмӕ куыд куыстам афӕдзы дӕргъы. Уый. Мӕнӕ уый та ахӕм хъуыддаг ис цау, Ирыстон цӕттӕ цӕмӕ нӕма уыди ахӕм мигранттимӕ баст? Ныронг, ныронг дзы ахӕм хъуыддагӕй ницы разынди. Иронӕй зӕгъдзынӕн, ну, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Астӕуккаг Азийӕ цы адӕм ӕрбацӕуынц, уыдон сӕхи, ну, пысылмоныл диныл хӕст сты ӕмӕ кӕд ӕмӕ пысылмон диныл хӕст сты, уӕд сӕ хъӕуы мӕзджыт, уӕд сӕ хъӕуы ахӕм бынӕттӕ кӕм ӕмбырд кӕной. Ӕмӕ махмӕ дӕр Ирыстоны ис тынг фидар ӕхсӕнад, кӕцы баиу кодта се ппӕты дӕр пысылмӕттӕ нӕ Ирыстоны. Ӕмӕ сӕ уырдӕм ӕрбахонӕм, ӕмӕ сӕ моллотӕ, сӕ архайджытӕ семӕ фӕныхӕстӕ кӕнынц ӕмӕ сӕхи ӕрӕмбарынц сӕхи хуыздӕр ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ дарын райдайынц. Алан, ӕрдӕбонӕй дӕхӕдӕг загътай, ӕмӕ махӕн махмӕ цы мигранттӕй уыдонмӕ се гъдаумӕ фаур хӕссӕн нӕй, фӕлӕ Хуыцау зӕгъӕд мӕ дарддӕр дӕр афтӕ уа. Фӕлӕ мӕ ныртӕккӕ фӕнды, цӕмӕй нын нӕ режиссертӕ бацӕттӕ кӕной иу видео ӕрмӕг, ӕмӕ уын ӕй мах равдисдзыстӕм, радзурдзыстӕм уый тыххӕй. Уӕдӕ ацы цау ӕрӕджы Санкт-Петербурджы ӕрцыди. Дыууӕ скъоладзауы тезгъо кӕнынмӕ рацыдысты ӕмӕ ӕнусон арты цур фыццаг сӕхи тавтой, уый фӕстӕ цы фӕкуыстаиккой, уый нал зыдтой. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ иу артмӕ миты хъӕпӕнтӕ ӕппарын райдыдта. Артӕн цы гӕнӕн уыди, ахуыссыди. Лӕппу цыдӕр раст нӕ бакодта, уый уайтагъд фембӕрста, фӕтарсти, уымӕй бӕрӕг уыди. Полицӕ скъоладзауты ссардта, хабӕрттӕ иртасын куы райдыдтой, уӕд раци-рабонмӕ сбӕрӕг ис, сӕ ныййарджытӕ Уӕрӕсейы цӕрын цӕрынц ӕнӕзакъонӕй. Ныр сывӕллӕтты сӕ хистӕртимӕ кӕцӕй рацыдысты, уыцы бӕстӕмӕ фӕстӕмӕ арвитдзысты. Уымӕй размӕ та ма ахӕм цау ӕрцыди Норильскы. Слестгӕнӕн комитеты сӕргълӕууӕг уӕд бахӕс кодта уголовон хъуыддаг байгом кӕнын ӕфсӕддон намысы нысантӕ чъизи кӕй кӕнынц, йе уый тыххӕй. Фӕлӕ куыд раиртӕстой, афтӕмӕй сывӕллӕттыл ӕхсӕрдӕсгай азты дӕр нӕма ацыди, уый хыгъд дзуапп дӕттын бахъӕудзӕн сӕ мадӕлты ӕмӕ фыдӕлты. Ахӕм цауы тыххӕй уын радзырдтам. Алан, ды фехъуыстай мыййаг ацы хъуыддаджы тыххӕй? Ацы хъуыддаджы тыххӕй фехъуыстон, фӕлӕ иумӕ разы дӕн ӕмӕ Ирыстоны ахӕм цаутӕ никуыма ӕрцыди. Уӕлдайдӕр та мигранттӕ кӕм архайой, ахӕмтӕ. Фыццаджыдӕр мӕнӕ хорз ӕмӕ уыцы сюжет равдыстат, уымӕн ӕмӕ куы бафтынц ардӕм мигранттӕ, ну, се хсӕн фылдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн, ӕрыгон фӕсивӕд, ӕрыгон адӕм. Ӕмӕ сӕ бамбырд кӕнӕм, сӕ Ирыстон сын равдисӕм, ӕмӕ сӕ баласӕм уыцы рӕттӕм, хӕст кӕм цыди, цыртытӕ кӕм лӕууы, хӕсты чи фесӕфт, уыдоны номыл. Ӕмӕ сын сӕ радзурӕм, равдисӕм, ома Ирыстоны ацы бынӕттӕ сты ахӕм бынӕттӕ, кӕцытӕм тынг зылд цӕуы ӕмӕ кадджын бынӕттӕ сты. Ӕмӕ нӕ бамбарынц. Уымӕй уӕлдайдӕр та, уӕлдайдӕр та куыд ӕй загътон, афтӕ пысылмон диныл хӕст сты, нӕ? Ӕмӕ сӕ мӕсджытмӕ дӕр сӕ баласӕм. Фӕлӕ ма сын равдисӕм нӕ чырыстон церковтӕ, стӕй ма сомихаг церковь дӕр нӕм лӕууы нӕ тӕккӕ горӕты астӕу, ӕмӕ ӕндӕр рӕттӕ дӕр ма. Ома, цӕмӕй йӕм барат, ам адӕймаг, адӕм сты алыхуызон динтыл хӕст. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзи хорз ӕмбарынц, сӕ кӕрӕдзиимӕ цӕрынц, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ сымах дӕр хъуамӕ ӕмбарат, афтӕ цӕрын хъӕуы, зӕгъгӕ. Ну, сӕ Ирыстон дӕр сын равдисӕм, амонгӕ дӕр сын бакӕнӕм, куыд цӕрӕм, куыд архайӕм, ӕмӕ нӕм цы хабӕрттӕ ис нӕ куысты мидӕг, уыдон дӕр. Ерма уӕд кӕронмӕ нӕ афӕрсдзынӕн, нӕ уый загъта ӕртӕ мин адӕймаджы бӕрц нӕм сты, афӕдзӕй-афӕдзмӕ фылдӕргӕнгӕ цӕуынц? Нӕ кӕнынц. Иу афон вӕййы ӕмӕ фӕкъаддӕр вӕййынц, ӕвӕццӕгӕн куыст къаддӕр куы вӕййы, уӕд. Вӕййы та афтӕ ӕмӕ фӕфылдӕр вӕййынц, фӕлӕ бирӕ фылдӕр нӕ кӕнынц. Ерсӕ афтӕ куы анымайӕм нӕ иннӕ цӕрджытимӕ, республикӕйы иннӕ цӕрджытимӕ, уӕд проценты рдӕг дӕр не сты уыдон. Стыр сахарты куы фенӕм, нӕ, зӕгъӕм, Мӕскуыйы, Бетъырбух ӕмӕ ӕндӕр горӕтты, уӕд уым бӕрӕг сты, уым дзӕвгар сты. Фӕлӕ махмӕ уыйбӕрц бирӕ нӕ цӕуынц. Иутӕ дзы цӕуынц куысты фӕдыл, цӕмӕй исты бакусой. Фӕлӕ ма нӕм ис ахӕмтӕ дӕр, кӕцытӕ ӕрбацыдысты ахуыр кӕнынмӕ. Мӕнӕ ма хъуыстгонд у нӕ уӕлдӕр скъолайы, нӕ уӕлдӕр скъолайы университеттӕ ӕмӕ институттӕ сты ахӕмтӕ, кӕцытӕ цӕттӕ кӕнынц хорз специалисттӕ. Ӕмӕ уый фӕдыл ахуырмӕ дӕр ӕрбацӕуынц ардӕм, бафидынц сӕ ахуырӕн, ӕмӕ ардыгӕй цӕуынц уже цӕттӕ специалисттӕй. Иу хъуыддаг ма мӕ фӕндыди радзурын, кӕд гӕнӕн ис, уӕд. Таджикаг общество Памир чи у, уыдон ӕрхъуыды кодтой ахӕм хъуыддаг. Мадамир нӕ мигранттӕн бирӕтӕн сывӕллӕттӕ фӕзынди ам, ам райгуырдысты. Чидӕртӕ та сывӕллӕттимӕ ссыдысты уырдыгӕй кусынмӕ. Мадам, сӕ скъоламӕ дӕр бацӕуынц, уыйбӕрц нӕ арӕхсынц, уыйбӕрц сӕ бон нӕу кӕсын дӕр ӕмӕ фыссын дӕр ахуыр кӕнын. Дам, ирдӕм хорз уаид ӕмӕ ирон ӕвзаг ахуыр кӕнын куы райдаиккой. Ома таджикаг ӕвзаг ӕмӕ ирон ӕвзаг сты ввахс, уымӕн ӕмӕ мӕнӕ ирайнаг индоевропӕйаг ӕмӕ цалдӕр къӕпхӕны сарӕзтам ахӕмтӕ ӕмӕ фӕахуыр кодтой, стӕй вот фӕстагмӕ равдыстой, цы сахуыр кодтой, уый. Ахӕм диссаджы хъуыддаг уыди, сывӕллӕттӕ-иу куы рацыдысты ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ кӕсын куы райдыдтой иронау, ахуыртӕ кодтой уырыссаг ӕвзаджы руаджы, ома. Уыцы хъуыддӕгтӕ ӕвӕццӕгӕн дарддӕр дӕр кӕндзыстӕм. Уалӕн махмӕ дӕр махмӕ ам студийы дӕр уыдысты уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ чи дзырдта, уыдонӕй цалдӕр сывӕллоны. Бузныг дӕуӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй уӕ куыст рӕстмӕ ма ахадгӕ уӕд. Амондджын ут. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Алина Ерма мын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цы иу кӕны Ирыстоны Греци, Америкӕ ӕмӕ Австралиимӕ? Ӕз дзы фылдӕр хицӕндзинӕдтӕ ранымайын, раст зӕгъгӕйӕ, фӕлӕ мӕ кӕд нӕ уадзыс, уӕд дын ӕй зӕгъдзынӕн. Ӕвӕццӕгӕн ма ӕдӕппӕт уым уыцы рӕтты адӕм уарзынц хур. Раст зӕгъгӕйӕ, хур алкӕм дӕр уарзынц, фӕлӕ хорз нал дӕ тыхсын кӕндзынӕн ӕмӕ дын нал хъыгдардзӕн, уый тыххӕй. Хъуыддаг та уый мидӕг и, ӕмӕ ӕппӕт ацы бӕстытӕ, уыимӕ Ирыстоны дӕр сӕ зӕрдӕтӕм хӕстӕг айстой фыдӕлтыккон хъазт хъултӕ. Ацы хъазты бирӕ уарзынц. Казахстаны дӕр фырбуцӕй ма Алматайы хъулӕн раст цыртдзӕвӕн дӕр сарӕзтой. Уӕвгӕ хъазты домӕнтӕ се ппӕт дӕр сты алыхуызон, фӕлӕ дзы ирон хъултӕн уӕддӕр ӕмбал нӕ уаид. Афтӕ дзурыс, цыма дзы хъазын дӕр зоныс, уыйау, Дуда. Уый нӕлгоймаджы хъазт у, рӕсугъдӕй, фӕлтау мӕ бафӕрс, тыччытӕй хъазын зонын ӕви нӕ, стӕй къӕцӕлын кукла саразин ӕви нӕ. Ӕмӕ зоныс? Тыччытӕй нӕ зонын. Мӕнмӕ куыд хъазы? Фӕлӕ кукла саразин. Ӕндӕр хъуыддаг та у, мӕ бон ивазӕнтӕй ахъазын бауаид ӕви нӕ, нӕ раст дзуапп ын дӕттын, уымӕн мӕ ӕмбарын хъӕуы дзы тых ӕмӕ хъару. Аха, уӕдӕ. Уый хыгъд иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ ивазӕнтӕй равдыстой Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды фыццаг бынат бацахсыны ерысты мас-рестлингӕй Налцыччы. Дыууын майданы, уыдонӕй дӕс сызгъӕринтӕ. Ахӕм спортивон тыллӕг ӕрхастой нӕ спортсментӕ ӕмӕ дзы а-изӕр нӕ студийы сты Къацты Зита, Ирон Федерацийы уӕнг, Дзӕуджыхъӕуы фӕндзӕм спортивон скъолайы тренер. Йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ ӕрбацыди Тедеты Жамболат ӕмӕ Годжысаты Каринӕ. Уе зӕр хорз. Уе зӕр хорз. Дыууын майданы. Кӕуылты у? Цӕгӕй дӕр афтӕ уыди хъуыддаг, нӕ? Дӕс та сызгъӕрин. Дӕс та сызгъӕрин. Иу хатт дӕр ма йӕ зӕгъдзыстӕм. Уый ӕрмӕст ивазӕнтӕй нӕ, Зитӕ? О, ивазӕнтӕй ацыдысты фыццаг ерыстӕ СКФО кӕй хонынц, уый Северокавказский федеральный округ фыццаг хатт ӕй скодтой. Уыдис Налцыччы хӕрзӕрӕджы дыууынӕм декабры ацыди, ӕртыццӕджы мӕнӕ уыдыстӕм, ӕрцыдыстӕм уырдыгӕй. Райсом дӕр та цӕуӕм уырдӕм, ӕрмӕст ӕндӕр хъуыддаджы фӕдыл. Уый дӕр Налцыкмӕ? Уый дӕр, уый дӕр ивазӕнтӕй, фӕлӕ сӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыдис. Ер мӕнӕ Джамболат фыццаг хатт архайы ахӕм ерысты хуызы. Ома первенство России кӕй хонӕм, нӕ, уым мӕнӕ Каринӕ фыццаг бынат райста. Ӕртӕккӕ сборная России уым ис, ис ӕмӕ ер та йӕхи цӕттӕ кӕндзӕн дунеон первенство кӕй хонынц, уырдӕм. Джамболат та гыццыл нырма тыхӕй уыйбӕрц нӕма фӕразы ӕмӕ йӕ уырдӕм нал астон, зӕгъын. Хӕст мын ам исты ерыстӕ куы ауыдта, уырдӕм аласдзӕн, зӕгъгӕ. Зитӕ, цас рӕстӕг бахъуыд, цӕмӕй уӕлахиздзаутӕй ссӕуа? Мӕнӕ Дзамболат фыццаг хатт уыди мӕ цас архайы ныртӕккӕ? Джам, ай бирӕ нӕма архайы. Уымӕй уӕлдай ма раздӕр ницы спорты хуызы архайдта ӕмӕ йын зын, зын уал у нырма фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнын. Ну, фӕлӕ архайӕм. Ер цас цӕуӕм, Джамболат иу ӕхсӕз мӕйы мӕм цӕуы, ӕвӕццӕгӕн мӕм мӕнӕ сентябры ӕрыммӕ мӕм райдыдта цӕуӕн сентябры мӕйы ӕрыммӕ. Джамболат, ма нын радзур, Налцыччы дӕ къухы уӕддӕр цы бафтыди? Фыццаг хатт ацыдтӕ Цӕгат Кавказы федералон зылды ерыстӕм, уый хуымӕтӕг хабар нӕу. Цавӕр уӕлахиздзинад райстай, куыд ӕй бамбӕрстон, афтӕмӕй нӕ? Кӕцы бынат райстай? Фыццаг бынат райстон. Бафтыдтис мӕ къухты тынг зынтӕй дӕр зӕгъын тынг нӕ, фӕлӕ Атухӕн ыл кодтай, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Ӕмӕ нӕ уый ивазӕнтӕ зонӕм хъӕды астӕуӕй рывӕр ӕмӕ йӕхимӕ чи цал кӕй фӕуа, се схонӕм мӕнӕ уыцы хъӕды къӕбӕл. Уый амбылдта. Афтӕ у? Мӕ кӕимӕ тох кодтай, дӕ ныхмӕлӕууӕг чи уыди? Йӕ ном нӕ нӕ хъӕуы, нӕ уый кӕцы республикӕйӕ уыди? Кабардино-Балкария. Ага, фысымты ныппырх кодтат иудзырдӕй. Нӕ? Мӕ ма зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, цӕмӕй Эряхӕм уӕлахизмӕ ӕрцӕуай ӕмӕ дӕ къухы ахӕм ӕнтыстытӕ бафта, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, тренировкӕтӕ бирӕ фӕкӕныс, цас рӕстӕг дын ацӕуы уыдӕттыл дӕхи срӕвдз кӕнынмӕ? Тренировкӕтыл фӕвӕййы боны бонмӕ фӕвӕййы дыууӕ сахаты, къуыри та ӕртӕ хатты тренировкӕ. Дӕр Дзӕбӕх у, дзӕвгар дыууӕ сахат алы бон тренировкӕ кӕ, Алинӕ цыдӕр бафӕрсынмӕ хъавыс? Мӕнӕ, мӕнӕ ацы дзӕбӕх чызгмӕ кӕсынмӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ афтӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ма фӕрсон, фӕлӕ уӕддӕр афӕрсдзынӕн. Ды та цал мӕйы цӕуыс ӕви афӕдз цас цӕуыс сымахмӕ? Ӕз цӕуын ивӕзӕнттӕм иу аз вообще Зитӕ фыццаг тренировкӕтӕ куы федтон, уӕд просто сбадтӕн по мосту мӕ зын ахӕссон. Мӕ фыццаг кастӕн республикӕмӕ, нӕхи республикӕмӕ, Ирыстоны, уӕд мын дзы ничи уыдис. Мӕ там Ничи уыди уӕд? Озы ничи уыдис. Ничи йӕм уӕндыди. Афтӕ у. И фӕстӕ та мӕ цалдӕр хатты акодта, ӕмӕ мын дзы уыдис кӕсгӕттӕй дыууӕ. Уыдон дӕр рамбылдтон республикӕйы, нӕхи республикӕйы. Мирный Кавказ кӕй хонынц, уым дӕр рамбылдта. Уым дӕр мын дзы ничи уыдис. Мӕй фӕстӕ ацыдыстӕм Нальчикмӕ ӕмӕ уым мын дзы уыдис Тасаева Элина кӕсгӕттӕй ӕмӕ уый дӕр рамбылдтон. Йӕ ном дӕр ын куыд бахъуыды кодта? Ӕвӕццӕгӕн дӕ тынг фӕндыд рамбулын. Уый тыххӕй бахъуыды кодтай. Нырма, ӕвӕццӕгӕн ма цыдӕр бӕллицтӕ ма ис, нӕ? Фидӕны ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм мах? Куыннӕ бирӕ ис ма мӕм ахӕм хъомылгӕнинӕгтӕ, кӕдоныл хъӕуы акусын. Мӕнӕ сӕ гыццыл ма цыдӕр сын нӕ фаг кӕны, ӕмӕ сыл бакусын хъӕуы, цӕмӕй ерысты фылдӕр уӕлдӕр бынӕттӕ исӕм, уый. Хӕрзӕрӕджы куы ацыдыстӕм мӕнӕ Суздальмӕ первенство России, уӕд уым райстам ӕрмӕстдӕр дыууӕ майданы. Фыццаг бынат Карина райста, дыккаг бынат та схорзӕхджын кодтой Сохиты Миланайы 60 ну, 60 килограмм онг 14 аз кӕуыл цӕуы чызджыты хсӕн. Нӕ лӕппутӕн гыццыл цыдӕр нӕ фаг кодта, дыууӕйӕ мын дзы фӕхӕрд сты ӕртыккаг бынӕтты, райстаиккой сӕ ныхмӕлӕуджыты куы рамбылдтаиккой, уӕд, фӕлӕ, хъыгагӕн, гыццыл ма сын цыдӕр нӕ фаг кӕны, ӕмӕ сыл акусын хъӕуы. Йер мын дзы иу фӕхӕрд, иу Тегаты Батрадз йӕхи кӕуынӕй амардта. Мӕ зӕгъын, ма тыхс, ныр та уӕлахиздзауӕй ссыдис мӕнӕ СКФО-йӕ, фыццаг бынат райста ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг фӕцыдис. Ома куы рцыдыстӕм ерыстӕй, уӕд мӕм фыццаг цы бон ӕрцыдыстӕм, уӕд мӕм дзуры Зита Таймуразовна, тренировкӕ нӕм уыдзӕни, ӕз залы дӕн. Мӕнӕ, зӕгъын, диссаг, ацы къуыри мын, зӕгъын, тренировкӕйы кой куы ничи скӕна, баулӕфын нӕ бауадзут, уӕхӕдӕг дӕр баулӕфут. Уый тыххӕй мӕ уым бирӕ фӕхӕцыдысты. Нӕ ныхмӕлӕуджытӕ дӕр алы регионтӕй уыдысты, нӕ Уӕрӕсейы регионтӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы мас-рестлингы хабар рӕзы азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц йӕ архайджытӕ. Уый ӕхсызгон хабар у. Цӕмӕй йӕ олимпаг хъӕзтыты ӕмвӕзадмӕ ракӕной, уый тыххӕй хъӕуы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фылдӕр регионтӕ, фылдӕр бӕстӕтӕ цӕмӕй архайой ацы спорты хуызӕй, уый. Мӕ иуыл архайынц, мӕ иууылдӕр иуырдӕм сӕ ных скодтой, мӕ йер зӕгъӕм, Амӕн йӕ ам кӕд Ирыстоны йӕ ничи вӕййы ныхмӕлӕууӕг, уӕд уым азтӕй уыдысты. Уырдӕм куы цӕттӕ кодтам, уӕд ын загътон, Каринӕ, дзурын бирӕ уарзы тренировкӕйы мидӕг. Мӕ йӕ фӕстӕ куы нӕ цӕуай, мӕ йын чык-чык куы нӕ кӕнай, уӕд нӕ комы, ома айрохӕй вӕййы цы фӕкӕны, уый. Мӕ зӕгъын, Каринӕ, кӕс, ам дын куыд ӕнцонтӕй ӕрхауы фыццаг бынат, уым афтӕ нӕ уыдзӕнис, кусын хъӕуы. Мӕ куыста мӕ рамбылдта. Так что... Зита, нӕ уый дӕхӕдӕг дӕр ӕй загътай, нӕ регионты хсӕн дӕр фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц Ирасы спорты Иуӕй-иутӕн дзы стӕс адӕймаджы уыди, дыууын адӕймаджы, куыд раздӕр-иу кӕд уыдысты ӕхсӕз, фондз тыххӕй. Ныртӕккӕ азӕй-азмӕ фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Мадамер куыд кӕсы, куыд зӕгъӕн и, Ирыстоны командӕ, нӕ афтӕ схонӕм, тыхджындӕртӕ рӕнхъыйы нырма нӕ акусын хъӕуы? Нырма акусын хъӕуы. Тыхджындӕрты ӕхсӕн сты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, якутӕгтӕ. Уымӕй уӕлдай ма ӕртӕккӕ мӕнӕ сыхаг республикӕ чи у, Кабардино-Балкария, нӕ, уыдон дӕр кӕсгӕттӕ дӕр дзӕбӕх архайынц ацы спорты хуызӕй. Уыимӕ уыдонӕн дӕр дзы чемпионаттӕ ис бирӕ уӕлахиздзаутӕ, ома мир чи рамбылдта, Европӕ чи рамбылдта, ахӕмтӕ дзы ис уӕдӕ Уӕрӕсейы дӕр. Ӕмӕ уыдоны ныхмӕ хӕцгӕйӕ Ерманы хӕрзӕрӕджы Мӕргъиты Леван хӕцыдис Ерманы СКФО-йы хӕрзӕрӕджы сызгъӕрин майдан дунеон чемпионаты чи райста, дунеон первенствойы чи райста, ахӕм лӕппуимӕ. Мӕ йын фӕхӕрдис дыууӕ иу хыгъдимӕ. Ома йӕ иу хатт уӕддӕр рамбылдта, дыккаг хатт дӕр ын дзӕбӕх ныхмӕлӕуд фӕци, фӕлӕ йын уӕддӕр цыдӕр нӕ фаг кӕны. Тыхын тыхдӕр, стӕй рӕвдздзинад. Гыццыл дзы техникӕйы фӕрӕзтӕ дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ гыццыл рӕвдздӕр ма хъуамӕ архайа. Уыцы лӕппу та гыццыл сӕрӕндӕр архайдта ӕмӕ йӕ кӕмдӕр цыдӕр ын нӕ фаг кодта. Фӕрсыздӕм ацӕуынмӕ уыцы рӕстӕг рахаста. Ӕндӕр иу монастойкӕ кӕй хонынц, уымӕй иуӕй уайтагъддӕр се ппӕт йӕ ныхмӕлӕуджытӕ афтӕмӕй раппӕрста. Зитӕ, науӕд сымах куы райдыдтат мӕн архайын нӕ ацы хъуыддаджы, уӕд а-фӕстаг рӕстӕг зӕгъыс, фылдӕр кӕнынц архайджытӕ, уӕдӕ ерыстӕ дӕр фылдӕр кӕнынц. Ерманы техникон уавӕр кӕй зӕгъӕм, уый исты хуызы ивын райдыдта? Райдыдта, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕтӕ куы рацыдысты иу хӕцынмӕ, мӕнӕ ам нӕхимӕ Ирыстоны дӕр уӕддӕр ну, Хъӕлдтой просто сбадмӕ мӕнӕ афтӕ хъилыл раиваз, фӕрсыздӕм-иу нӕ цыдысты. Ныртӕккӕ сӕ фылдӕр райдыдтой змӕлын фӕйнӕджы уӕлхъус хуыздӕр. Цыдӕр сусӕгдзинӕдтӕ райдыдтой. О, сусӕгдзинӕдтӕ кӕцыдӕртӕ зонынц, кӕцыдӕртӕ дзы фыццаг хатт нӕ архайынц. Ӕмӕ сабыргай-сабыргай сӕ зонындзинӕдтӕ кӕй фылдӕр кӕнынц ӕмӕ сӕхиуыл кӕй архайынц, уый тыххӕй сӕ хӕсты фӕстӕдӕр бӕрӕг вӕййы, чи дзы кӕцы бынат райсы, уымӕ гӕсгӕ. Джамбулат, нӕ уый спортсмен хъуамӕ размӕ цавӕрдӕр хӕсты ӕмӕ нысантӕ вӕра, нӕ кӕсыс, Карина дунемӕ дӕр уже бацагайдта, ды дӕр размӕ цавӕр нысан ӕрвӕрдтай? Хъуамӕ дӕ хӕстӕгдӕр уӕлахиз кӕм ӕрцӕуа? Зӕгъын, хотя бы мирмӕ куыд бацӕуӕм, мирӕй та уже бакӕсдзыстӕм кӕдӕм. Ага. Ма дунеон ерысты фӕстӕ та олимпаг хъӕзтытӕ вӕййы? Уый фӕстӕ ома дарддӕр хуызӕй нырма нӕма ис дунеон чемпионаттӕ ӕмӕ первенствотӕй дарддӕр дзы нырма ницы ма ис, стӕй Европӕйы хъӕзтытӕ. Ома уӕдӕ кӕдӕм цӕуынмӕ хъавы Джамбулат нырма Мӕ гӕсгӕ уӕдмӕ фӕзындзӕн. Цалынмӕ йӕ тыхтӕ ӕмбырд кӕна, уӕдмӕ ты кӕд фӕзындзӕн. Уымӕн хъӕумӕ кӕсыс Джамбулат хорз. Ныр иу гыццыл не ргом аздахӕм ӕндӕр спорты хуыздӕрӕй схонӕм, мӕнӕ уынгты сывӕллӕттӕ сӕхи цӕмӕй фӕирхӕфсынц, уый. Ӕмӕ Алина, радзур ма дӕ хорзӕхӕй. Мӕскуыйы цӕрджытӕй иу йӕ телефонмӕ систа ахӕм ныв. Уӕдӕ нӕлгоймаг згъоры ӕмӕ хъавы баййафынмӕ, куыдз йӕ фӕдыл цы дзоныгъ скъӕфы, уый. Дзоныгъ ома мӕнӕ ватрушка кӕй хонынц, уый кой кӕны. Ӕмӕ Иосы ватрушкайыл бадти ӕртӕ-цыппараздзыд сывӕллон, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн сабийы зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыди, куыдзӕй размӕ кӕй давта, уый. Дзоныгъы хӕцӕнтыл куыд ныффидар, уымӕй та бӕрӕг дардта, афтӕ тагъд цӕуыныл ахуыр нӕ уыди. Фыддӕр тынг фӕтарсти, уӕртӕ ма кӕсут, архайы куыдзы баййафыныл, фӕлӕ йын фыццӕгты бынтон хорз нӕ уади, йӕ амондӕн сӕ размӕ машинӕ лӕууыди ӕмӕ цыппаркъахыг сывӕллонгӕсы уыцы цӕлхдур баурӕдта. Ӕндӕр ма нӕлгоймаг цас фезгъордтаид, Хуыцау йӕ зонӕг. Стӕй хорз ӕмӕ цӕуниц фыдбылыз ӕрцыди. Детективон ныв фӕндаджы тӕккӕ кӕрон райхӕлди ӕмӕ дзы раст зӕгъгӕйӕ фыдбылыз ӕрцӕуынӕн бирӕ нӕ хъуыд. Уымӕй та хатдзӕг скӕнӕм, сывӕллӕттӕм хъӕуы къӕрцхъусдӕр уӕвын. Ӕцӕгӕйдӕр афтӕ. Людӕ, мӕмӕ гӕсгӕ ацы нӕлгоймагӕн хорз дӕнцӕг фӕци, ӕмӕ иннӕ хатт уынджы сывӕллонимӕ афтӕ ӕнӕмӕт нал уыдзӕн. Ӕнӕмӕнгӕй мӕмӕ дӕр афтӕ кӕсы. Ӕмӕ та нӕ фӕнды Каринӕ ӕмӕ Джамбулат сымахмӕ раздӕхын. Зӕгъут-ма, национ хъӕзтытӕ ӕмӕ афтӕ дзоныгътыл кӕныны хъуыддӕгтӕ сымах цы кӕцы ӕхцондӕрӕй равзарут зымӕгон? Дзоныгътыл Уый дӕр хорз. Уый та цы у, нӕ? Дзоныгътыл уыдтӕн, фӕлӕ уже мӕнӕ спортмӕ куыддӕр бацыдтӕн, митмӕ дӕр нал фӕцӕуын, мӕнӕ ма чидӕртӕ дӕр нӕ фӕцӕуынц, ма бырынцъаг дзабыртӕ куы скӕнынц, ма каликка кӕнынц. Хорз ма уый ацы спорт фӕсивӕд, афтӕ зӕгъынмӕ хъавыс? Джамбулат, дон дӕр дӕ ныхӕстӕ, дӕ хатдзӕгтӕ афтӕ уыдзысты? Хъазынмӕ нал дӕ фӕфӕнды? Фӕхъазын, дзоныгъыл дӕр акӕнын. Мит ма куы фениккам мит, фӕлӕ кӕцы дзоныгъыл Уый дӕр уыдзӕни, цъӕй нырма кӕд и ныр цъӕй. Цъӕймӕ чи фӕцӕуа. Куыддӕр мит фенуй, афтӕ мӕ гӕсгӕ ватрушка дӕр, дзоныгъ дӕр сӕ разы скӕндзысты. Хорз, Алина, ӕвӕццӕгӕн нӕ уазджытӕ ауадзӕм. Ауадзӕм. О, нӕ рӕстӕг дӕр кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕна. Мах уын стыр бузныг зӕгъӕм, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй мын ахӕм хорз хабӕрттӕ кӕй радзырдтат, йӕ уый тыххӕй. Сымахӕн дӕр арфӕгонд ут. Бузныг. Фембӕлдзыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Алина, нӕ студитӕм фаг рухс кӕсы? Ницы дзы рахъаст кӕндзынӕн дзӕбӕх у. Науи та нӕм хъарм у? Мӕнмӕ гӕсгӕ хъарм у. Цӕмӕ мӕм цыма рафӕрс-бафӕрс кӕныс, нӕ дӕ мбарын. Куыд дӕм кӕсы, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, кӕй фӕрцы уынӕм ӕппӕт ацы хорздзинӕдтӕ? Кӕй фӕрцы, нӕ разамынды фӕрцы уӕдӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дӕр дзы и, фӕлӕ ӕнӕ кӕй куыстӕй нӕ бон нӕ уаид райдзаст ӕмӕ хъарм агъуыстыты бадын. А, ӕртӕ ӕмбарын райдыдтон ӕнӕ энергетикты. Уыдон сты нӕ хъайтартӕ. 103 азы размӕ дыууын дыккӕгӕм декабры фидаргонд ӕрцыд Уӕрӕсейы электрификацийы паддзахадон пълан, ӕмӕ йӕ ацы бон бӕрӕг кӕныны хъуыддаг дӕр уыимӕ баст у. Раст зӕгъыс, раст. Мах дӕр бафӕндыди уыцы рухс тауӕг адӕмӕн арфӕ ракӕнын ӕмӕ семӕ йӕ рӕстӕгыл ӕрныхас кӕнын. Уӕдӕ студийы ис Дзӕуджыхъӕуы гидроэлектростанцӕйы раздӕры сӕргълӕууӕг, ныртӕккӕ машинист Малиты Владимир. Владимир, дӕ изӕр хорз. Хорз. Бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Бӕрӕгбоны хорзӕх. Бузныг, стыр бузныг. Уӕдӕ афтӕ зӕгъӕн и, ӕмӕ мӕнӕ цы рухс ӕмӕ хъарм бынаты бадӕм, уыдон уӕ фӕрцы, ацы планшеттӕ дӕр кусынц уӕ фӕрцы. Стыр бузныг уын йӕ уый тыххӕй. Фӕлӕ мӕ фӕндид афӕрсын, нӕ уый гидроэлектростанцӕйы машинист, уый цы нысан кӕны? Йе рдӕ куыстмӕ цы хауы? Ӕртӕккӕ машинист уый сменӕйы хицау хӕдивӕг у ӕмӕ цыдӕриддӕр и турбинты куыстӕй, генераторты куыстӕй, приборты куыстӕй, уыдон чи рӕвдз кӕны генератортӕ, уыдонмӕ кӕсы уыдонмӕ кӕсы прибортӕй исты иуӕрдӕм фӕедуа, раст куы нӕ уа, уӕд агурӕм цӕй тыххӕй уыди, куыд уыди. Уыдонмӕ кӕсӕм, цӕмӕй нӕ генератортӕ раст кусой, дзӕбӕх кусой, уымӕ кӕсӕм. Ӕмӕ ныртӕккӕ сменӕйы вӕййы дыууӕ лӕджы. Сменӕйы хицау мӕ машинист, йӕ хӕдивӕг. Вот. Мӕ афтӕмӕй архайӕм цӕлгай. Ма бахатыр кӕ, цал азы фӕлӕггад кодтай ды ацы къабазы? Бирӕ дзы нӕма кусын. 16 ӕмӕ 22 азы. Уый гыццыл нӕу зӕгъыс, нӕ? 16 ӕмӕ 22 азы кусын. Иу фондз ӕмӕ ссӕдз азы хицауӕй дзы бакуыстон. Уый фӕстӕ алы, куыд фӕзӕгъынц, специалист, специальностӕй дӕр, мастерӕй дӕр, начальник эксплуатацийы ахӕм цыдӕриддӕр дзы уыди ГЭС-ы ды куысты мидӕг, уыдон иуылдӕр, куыд фӕзӕгъынц, Дӕ къухы уылты ацыдысты, нӕ? Цавӕр цымыдисаг цау ӕрхъуыды кӕныс ӕппӕт арӕхдӕр дӕ куыстӕй? Фыццаджыдӕр куыстмӕ куы бацыдтӕн, уӕд фыццаг аз уыди Терк тынг райвылыди. Ахӕм райвылд фӕстаг сӕдӕазы нӕма уыди. Терчы уыйбӕрц дон цыди, ӕмӕ ер мӕнӕ хидтӕ чи сты, Терчыл конд чи хидтӕ чидӕриддӕр ӕндӕр, уыдоны сӕрты калди дон. Бирӕ зындзинӕдтӕ скодта, бирӕ хъӕндзинӕдтӕ скодта уыцы ӕмӕ уыцы Уыцы ӕвӕлд чи уыди, уый мӕ фыццаг бацӕуӕны. Ӕмӕ уый ахӕм диссаг фӕкасти, стӕй ӕнӕуый дӕр уый, куы зӕгъӕн, фӕстаг сӕдӕазы фыццаг уыди уый. Ӕмӕ уый ахӕм мӕ зӕрдӕ афтӕ баззади ӕмӕ ну Мама мын ӕрзӕгъ Владимир, мах мӕнӕ электрикӕмӕ бар чи нӕ дары, уыдонӕн ер донивылд цас тыхджындӕр уа, бӕрц доны уылӕнтӕ дӕр тыхджын сты. Ӕмӕ дон цас фылдӕр уа, уый мыййаг ахады электрон тыхы мӕнӕ рухсдӕр уа кӕнӕ ирддӕр. Махмӕ нӕ махмӕ ер уӕлӕ Водный станцийы мах Теркӕй дон исӕм. Мӕ мах къанаумӕ уӕлдай дон нӕ цӕуы. Цас нӕ хъӕуы, уыйас уадзӕм, иннӕйы Теркмӕ ӕппарӕм фӕстӕмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ куыд зӕгъыс, афтӕ донӕй тынгдӕр уа, рухсдӕр уа, уый нӕй ӕмхуызон ӕмхуызон цӕуы электрон тых чи у, уый ӕмхуызон цӕуы. Вот. Уӕлдай, куыд фӕзӕгъынц, стандарттӕй иуфарсгӕнӕн нӕй. Вот. Уый раст куыст нӕ уыдзӕн ӕмӕ мах нӕ куысты мидӕг ууыл архайӕм, цӕмӕй уыцы стандарттӕ чи сты, уыдонӕй иуфарс ма цӕуӕм, ма адӕмы аппаратурӕтӕ, адӕмы цалцӕггӕнӕг дзаумӕттӕ куыннӕ хъыгдард цӕуой, уый тыххӕй. Науи та цымӕ цавӕр миниуджытӕ хъуамӕ уа мӕнӕ энергетикмӕ дӕумӕ гӕсгӕ? Дӕ куыстуат куы кӕна, дӕ куыст куы кӕнай, уӕд хъуамӕ цавӕр миниуджытӕй ӕххӕст уай? Ну, кӕйдӕр загъдау. Физикӕ хорз зонын хъӕуы, ӕвӕццӕгӕн. Хорз. Уым техникӕ хъуамӕ лӕг хорз зона. Уый техникӕ хорз куы нӕ зонай, уӕд дӕ куыст ӕвзӕр цӕудзӕн. Ермӕнӕ махмӕ ныртӕккӕ ахӕм ӕрыгон фӕсивӕд цӕуынц куыстмӕ ӕмӕ сӕм лӕг хӕлӕг кӕны. Зондджын, куыд фӕзӕгъынц, арӕхстджын фӕсивӕд. Ӕмӕ уый ахӕм фӕсивӕд нӕм кӕй цӕуы ӕмӕ кӕй кусы, уый уыдонимӕ ӕнцон кусӕн у. Ӕмӕ мах дӕр Мӕнӕн дӕр ӕнцондӕр у ахӕм фӕсивӕдимӕ кусын. Владимир, мах та уӕдӕ скодтам ӕрфарст, цымӕ адӕм куыд хъуыды кӕнынц, энергетик чи у, зӕгъгӕ, нӕ? Ма байхъусӕм, ма нӕ горӕты цӕрджытӕ, нӕ республикӕйы цӕрджытӕ цавӕр хъуыдытӕ сӕм и? Байхъусӕм сӕм. Рухс нын чи дӕтты, цард дӕр рухс чи кӕны, стӕй бӕгъатыргӕ, фӕлӕ мӕнӕ цӕмӕй ӕртӕккӕ адӕм ӕнӕ телевизорӕй нал цӕрынц ӕмӕ цӕмӕй бакӕсӕн дӕр уа. Адӕмӕн фӕкӕны электроэнерги хӕдзӕртты. Энергетикы куыстӕй цӕрӕн нӕй. Рухсытӕ, ӕртӕккӕ рухсытӕ ёй махӕн нӕ цард иууылдӕр еуи у. Ӕнӕ рухсӕй нӕй фӕцӕрӕн, уӕртӕ кӕддӕр незаманты нӕ фыдӕлтӕ куыд цардысты, сыгътой мыдадзын цырӕгътӕ, цыдӕр къӕцӕлтӕ нӕзы цырӕгътӕ сыгътой. Хуыцау мауал зӕгъӕд еуцы рӕстӕджытӕ. Хӕдзӕрттӕм рухс иу кӕны. Куыд цӕимӕ баст у, мӕнӕ адӕмӕн рухс дӕтты. Хӕдзӕрттӕм рухс хорз у. Ӕддейы талынгӕй рухс дӕтты. Предприятитӕ кусынц светы тыххӕй. Рухсдӕттӕг, афтӕ зӕгъынц адӕм, цӕгӕйдӕр афтӕ мӕнмӕ гӕсгӕ. Иу фарста ма, зӕгъ-ма, гьер кӕцыдӕр горӕтты арӕх фенын, мӕнӕ хуры батарейтӕ кӕй хонынц, нӕ? Гьер Ирыстоны ис ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕмдӕр федтон, фӕлӕ афтӕ арӕх нӕ фендзынӕ, хъӕугӕ сты ӕви нӕ, стӕй цӕмӕ хъӕуынц, куыд дӕм кӕсы? Ныртӕккӕ уыдон бирӕ рӕнты кӕнынц хуры электрон станцӕтӕ. Ӕмӕ уыдон дон кӕм нӕй, газ хӕстӕг кӕмӕ нӕ цӕуы, хур бирӕ кӕмӕ ис, кӕм ис, уыцы ранты. Ер махмӕ нӕ не рдзы афтӕ конд у, мӕнӕ дон бирӕ и. Стӕй нӕ цӕугӕдӕнттӕ чи сты, уыдон, уыдоныл ӕнцон аразӕн ис электростанцӕтӕ. Мӕ махмӕ ахӕм нӕм нӕй, цӕмӕй хуры электростанцитӕ кӕнӕм, уый. Ома цалынмӕ дӕттӕ цӕуой, уӕдмӕ электрон тыхӕй уыдзыстӕм ӕфсӕст. Мах цалынмӕ дӕнттӕ уа, уӕдмӕ электрон тыхӕй Иристон уыдзӕн йӕ фаг. Ӕнӕуый дӕр ма мӕнӕ ныр дынджыр электростанцӕ сарӕзтой. Мизур-1, уый Северный Осетина, фӕлӕ Северный Кавказы почти после Дагестаны фӕстӕ уый дыккаг ахӕм тых чи дӕтты, дынджыр тых чи дӕтты, уый Дагестаны фӕстӕ фыццаг уый фӕстӕ. Владимир, уӕддӕр хуры батарейтӕм куы раздӕхӕм, уӕддӕр асламдӕр та сӕ чи уайы? Гидроэлектростанцӕ ли хур? Гидроэлектростанцӕйы асламдӕр ӕртӕккӕ нӕй. Афтӕ дӕр ма у, нӕ? О, гьер ӕппӕтӕй асламдӕр электрон тых чи у, уый у доно чи цӕуы, гидростанцӕтӕ, уыдон. Мызод ӕрдзӕн та къаддӕр знаггад чи хӕссы? Кӕддӕр знаггад ма хуры электростанцӕтӕ, уыдон знаггад афтӕ нӕ исынц, фӕлӕ гидростанцӕтӕ дӕр бирӕ знаггад нӕ хӕссынц. Уыдон ахӕм знаггад нӕй дзы ахӕмӕй. Иунӕг тӕссаг вӕййы ӕмӕ плотинӕтӕ кӕм саразынц, уымӕй вӕййы тӕссаг. Но ӕртӕккӕ ахӕм плотинӕтӕ аразынц. Кӕй асӕтдзысты ӕмӕ сӕ дон кӕй ацӕудзӕн, уый? О, ӕртӕккӕ ахӕм плотинӕтӕ аразынц ӕмӕ уымӕй тӕссаг нӕу. Раздӕр уыди ахӕм тӕссаг хъуыддаг, фӕлӕ ӕртӕккӕ ахӕм плотинӕтӕ ӕвӕрынц ӕмӕ уымӕй тӕссаг нӕу. Так, Хорз. Мӕнмӕ гӕсгӕ Владимиры хуызӕн мӕнӕ энергетиктӕ куы уа, уӕд мӕнӕ хъармдӕр уыдзӕн, рухсдӕр уыдзӕн. Бузныг дӕн, стыр бузныг иу хатт ма бӕрӕгбоны хорзӕхтӕ уӕд. Мӕ зӕгъын фӕнды, мӕнӕ ме мкусджытӕ чи сты, уыдонӕн мӕнӕ уӕхӕдӕг куыд загътат гыццыл раздӕр, мах стӕм рухсдӕттӕг, цырагъдар. Ӕмӕ уыцы рухс чи дӕтты, уыдон рухс цард фӕкӕнӕнт рӕсугъдӕй, дзӕбӕхӕй. Ӕрмӕст фӕсивӕд уӕ куысты мидӕг куыстмӕ куы рбацӕут, уӕд-иу ахъуыды кӕнут, уӕ хӕдзары уӕ уӕ сывӕллӕттӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕмӕ мах куыст зын куыст у. Электрон тых къухӕй не сгары лӕг, нӕ йӕ уыны. Ӕмӕ тӕссаг у, ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут, уӕ бинонтӕ уӕхимӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Иу хатт ма уын зӕгъын, бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, рӕсугъдӕй дзӕбӕхӕй азӕй-азмӕ уын ӕнӕзи рӕсугъдӕй куыд цӕуа, уыцы амонд уӕд. Стыр бузныг сымахӕн. Бузныг. Стыр бузныг. Афтӕмӕй фембӕлдыстӕм цалдӕр минут фӕстӕ. Люда, Раджы нӕм Турчы цӕрӕг ирӕттӕ уазӕгуат кӕй уыдысты, уый хъуыды кӕндзынӕ, нӕ? Куыннӕ ма тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ адӕм. Уӕдӕ сӕ ныр дӕр ӕрхъуыды кӕнӕм. Фӕстӕмӕ куы аздӕхтысты, уӕдӕй нырмӕ бирӕ рӕстӕг нӕ рацыд. Афтӕ та нӕм сӕ хорз хабӕрттӕ ӕрбайхъуыстысты. Се хсӕнад Аланы уӕнгтӕ бавдӕлдысты ӕмӕ ӕрӕмбырд кодтой алы рӕтты чи цӕры, уыцы сылгоймӕгты сарӕзтой сын кӕрӕдзи феныны бӕрӕгбон. Се хсӕн уыд ахӕмтӕ, ӕмӕ сӕ сабийы бонтӕй фӕстӕмӕ кӕрӕдзийы нӕ федтой, уӕ цӕстытыл ма ауайын кӕнут, куыд ӕхсызгон сын уыди ацы фембӕлд, уый. Фысымтӕ сӕ хорз суазӕг кодтой, дзаг фынгты уӕлхъус адӕм кӕрӕдзийӕн дзырдтой сӕ мысинӕгтӕ. Фӕсивӕд та уӕдмӕ концертон программӕ цӕттӕ кодтой уазджыты бахъӕлдзӕг кӕныны тыххӕй иу кафӕг иннӕйы ивта. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, уӕдӕ кӕд Турчы ирӕттӕ кӕрӕдзийӕн кафыны бар нал лӕвӕрдтой, уӕд уӕрӕсейӕгтӕ кӕрӕдзийы дзыхӕй зарджытӕ скъӕфтой. Фӕлӕуу-ма, уый та куыд скъӕфтой? Цӕуылнӕ фехъуыстон, уӕдӕ абоны дӕргъ зӕхмӕ? Уый та уымӕн ӕмӕ хуымӕтӕг зарӕггӕнджытӕ не сты, фӕлӕ бардон зарӕггӕнджытӕ уыцы жанр поп-музыкӕйы хуызӕн парахат нӕ уарина. Афтӕ рауад ӕмӕ дыууын дыккӕгӕм декабры Уӕрӕсейы стӕй ӕппӕт дунейы дӕр бӕрӕг кӕнынц барды зарӕджы бон. Нӕ бӕстӕйы йӕм се ргом аздӕхтой дыууын ӕртӕ азы размӕ. Ӕмӕ кӕд уӕдӕй абонмӕ саразынц бардон зарӕджы фестивальтӕ, уӕд хӕдӕгай ма зӕгъдзынӕн уый, ӕмӕ дзырд бард рацыди индоевропӕйаг ӕвзӕгты къордӕй ӕмӕ нысан кӕны зарын, хъусын кӕнын. Фынддӕсӕм ӕнусы астӕу гельскаг дзырд бард сси шотлайнаг диалекты иуӕг ӕмӕ нысан кодта уынгтыдзӕуӕг музыкант Люда. Уӕдӕ Хъуыбады дӕр уӕды рӕстӕджы бард схуыдтаиккам, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, бауырныдта Алинӕмӕ, Хъуыбады абон куы цардаид, уӕд йӕ къӕхты скъуыдтӕй хӕфсытӕ нӕ уасыдаид, фӕлӕ дзы дидинджытӕ кӕсиккой. Фӕлӕ бӕрӕгбоны историмӕ раздӕхиккам. Официалон ӕгъдауӕй фидаргонд не рцыд, фӕлӕ зымӕгон хурхӕтӕны бон ӕппӕт зарӕггӕнджытӕ дӕр чи комкоммӕ бастдзинады фӕрцы, чи ӕмбырдӕй фӕкӕнынц сӕхи ӕмӕ зындгонд бардты зарджытӕ. Уӕрӕсейаг Уӕрӕсейаг автортӕм зӕгъынц, иу ахӕм ӕгъдау и, ӕмӕ 16 сахатыл хъуамӕ ӕппӕт бардтӕ акӕной Булат Окуджавайы зарӕг «Молитва». Цӕмӕй ис ацы зарӕгӕн ахӕм нысан ӕмӕ цавӕр ахадындзинад и ацы бӕрӕгбонӕн зарӕггӕнджыты хсӕн, уымӕй та фӕрсдзыстӕм Дедегкаты Амены бардон зарӕггӕнӕджы. Дӕ изӕр хорз, Амен. Изӕр хорз. Бӕрӕгбоны хорзӕх дӕ уӕд. Бузныг. Ныртӕккӕ цал сахаты у, Людӕ? Ныртӕккӕ у дыууын сахаты ӕмӕ 40 минуты. Зӕгъ-ма мын, ды кодтай абон уыцы зарӕг, молитва, зӕгъгӕ? Молитва ачы бон нӕ разардтон. Ӕмӕ нӕ уый дӕр уыцы ӕгъдау ис, нӕ? Цыппар сахат изӕры Фегъуыстон, что вечу зар ракӕнын Искуыды дӕр уыцы ӕгъдауыл хӕст уыдтӕ? Ӕви никуы? Искуы ды дӕр афтӕ цыппар сахатыл акодтай ацы зарӕг? На, некӕд. Нӕ, нӕ. Дӕуӕн дӕхи ӕгъдӕуттӕй куыдӕй бамбӕрстам, афтӕмӕй. Мӕхи. Амен, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цыфӕнды авторон зарджытӕ чи зары, уый схонӕн ис бард ӕви йын хицӕн миниуджытӕ и уыцы жанрӕн? Уотӕ зӕгъун ӕй мӕ бон ма бард, бард ӕрӕги фӕззиндтӕй сравнительно ечи нихас англисаг нихасӕй о происхождении. Фал раздӕр хундтӕй, например, самодеятельный зар, самодеятельная песня. 60-е ӕнзти рази. Уой фӕсте ба ӕндӕр хузи хонун райдтонцӕ авторский зар. Ма куд хонной, уомӕй нӕй главный гъуддаг, фал О, содержание. Адӕймаг цӕхуӕн зартӕ финсуй, цӕбӕл финсуй, куд ӕй лӕдӕрунцӕ адӕм, иннетӕ, кӕмӕн заруй. Науи бард схонӕн ис, мӕнӕ гитарӕмӕ чидӕриддӕр зары, уыдоны ӕви сӕрмагондӕй цыдӕр зонынад дын уа, кӕнӕ цыдӕр зарджытӕ хъуамӕ кӕнай? Чи Ну, у бард? авторский зар Владимир Высоцкий уотӕ схуыдта авторский зар ӕй стихотворение, стихи, исполненные под, не, даже не обязательно под гитару, а под аккомпанемент. Ӕнӕмӕнг хъуамӕ дын дӕхи фыст Есть инструмент, фӕндур дӕр уӕд, гитара дӕр уӕд, фортепиано дӕр уӕд. Фал адӕми гитара популярный дӕр ӕй, ма адӕми Ӕнцон хӕссӕн адӕми сӕри уотӕ нилластӕй ечи образ, ма мӕнӕ гитари хӕццӕ зӕгъгӕ е бард авторская песня. Науи кӕрӕдзимӕ цыма лымӕн сты бардтӕ, зӕгъӕм, афтӕ мӕнӕ цъӕй дӕр вӕййын, уый фӕстӕ дӕр уый фӕдыл дӕр аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ дзы алы Уӕрӕсе алы къуымтӕй вӕййынц. Кӕрӕдзимӕ сымах лымӕн стут? Кӕрӕдзей хӕццӕ лимӕнӕн, кӕрӕдзей зонӕн хъӕбӕр хуарз. Уомӕн ӕнхус кӕнуй интернет дӕр, хъӕбӕр ӕнхус кӕнуй. Уой фӕсте ба ма мӕнӕ алгъан фестивальтӕ, Цейский вальс, Грушинский фестиваль. Уоми кӕрӕдзей енӕн еумӕ выступать кӕнӕн сценитӕбӕл. Ма цӕмӕн цыма ӕвзӕрст ӕрцыди цъӕй, куыд фестиваль саразыны бынат афтӕ? Цалдӕр бынаты Мӕнмӕ гӕсгӕ уымӕ уой туххӕн ма абонат абонат дӕр хъӕбӕр хуарз ӕй, рӕсугъд бунат ӕй. Мӕхе уымӕ гӕсгӕ. Ес альплагерь, оздоровительный альплагерь. Мӕнӕ ирон ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ. О, такой фендзыстӕм цъӕйы фестиваль куыд фӕцӕуы, цӕгӕйдӕр дзы тынг рӕсугъд у. Уырдӕм бахауын кӕй фӕнды бон дӕр вӕййы, нӕ? Цъӕйы цы вальс ацӕуы? Алке бон дӕр ӕй бахауын. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Цӕмӕй зӕгъӕн дӕ бон уа канд бахауын нӕ, фӕлӕ ма дзы архайын, уый тыххӕй исчи дӕм хъуамӕ байхъуса, кӕннод ӕркастмӕ хъуамӕ барвитай дӕ фӕндон. Куыд вӕййы уыцы хъуыддаг? Вот ма в основном открытие, ма закрытие. Гъе фӕууй прослушивание. Иннӕ бӕнттӕ ба мӕ бон уотӕ зӕгъун ӕй ма нӕййе прослушивание. Алкедӕр райсунцӕ, уомӕ гӕсгӕ адӕммӕ ӕхе зелуй ечи фестиваль, адӕмӕн ӕнхус кӕнуй, цӕмӕй ка косуй авторский зартӕбӕл е ке ниффинста, уой цӕмӕй сценӕмӕ рахӕсса, адӕммӕ бавдеса. Фадат Уой туххӕн хъӕбӕр берӕ пайда хӕссуй ечи фестиваль. Ӕма алли анз дӕр ӕй кӕнуй Евдокимова Анна. Хъӕбӕр берӕ куст. ӕрцӕуй, цӕмӕй ечи фестиваль рацӕуа дзӕбӕх. Людӕ скодта уыцы фестиваль? Ӕз дзы никуы уыдтӕн. Хъавыдтӕн, раст зӕгъгӕйӕ, ацы аз фӕцӕйцыдтӕн, мӕ дын раци рабоны мӕ дам фӕци. Ӕгӕр рӕджиау бацагуырдтон. Сентябры фӕуй Сентябры. Сентябры нӕ фӕлӕ раздӕр уыди мӕнмӕ гӕсгӕ. Иу дзырдӕй йӕм нал бафтыдтӕн. Хуыцау фӕндӕй, кӕд мын иннӕ аз рауаид. Фӕлӕ ма мӕ цыфӕнды афӕрсын, амен, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ӕнӕ музыкӕйӕ, ӕнӕ зарӕг дӕ бон цал боны фӕцӕрын у? Ӕви дзы бӕттӕ дӕр нӕй сахӕтты? Раст ку зӕгъон, уӕд алли бон дӕр гъома гитарӕбӕл ку нӕ рацӕгъдун, мӕ къохмӕ ку нӕ райсон, уӕд мӕ бон нӕ уотӕ. Алли бон дӕр ибӕл гъуамӕ исте. Ӕрхӕндӕг дӕ хъӕлдзӕг уӕлдай нӕу? Нӕй. Е уотӕ рауадӕй ма ӕнӕ гитарӕ рацӕгъдгӕй. Еунӕг бон дӕр уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй ма нӕ рарветун еунӕг бон дӕр. Ну та куыд рауади ма куыд фӕхӕсты, бард куыд сты, афтӕ зӕгъӕм? Скъола, скъолай ку ахур кодтон, еу шестой-седьмой классе. И вот ма Высоцкий, Высоцкийӕн ба уӕд юбилей адтӕй 50 лет, 88 год. Ма хъӕбӕр алкӕмӕ дӕр ин уӕйӕ кодтонцӕ кассетитӕ дӕр, телевизори дӕр ибӕл постоянно. Ма мӕ фидӕ Валоди имӕ игъосун райдӕдта. Ма нӕ хӕдзари фӕззиндтӕнцӕ Высоцкийи зартӕ магнитофонбӕл. Ма уомӕ гӕсгӕ мӕн дӕр та гитарӕбӕл цалдун ӕрфӕндадтӕй. Ма мӕ фиди ӕнсувӕр Майрбег е гитарӕбӕл зонуй, ма мин е бамудта еу несколько аккордов. Ну, фӕсте ба райдӕдтон мӕхуӕдӕг ечи зартӕ. Мӕхуӕдӕг кӕнун, цӕгъдун. Виктор Цой, уой зартӕ дӕр. Ӕфсӕрмы Фӕсте ба мӕхе, мӕхе фӕндун райдта зӕгъун, бавзарун мӕхуӕдӕг дӕр зартӕ ниффинсун куд мин рауайдзӕй. Ма райдӕдтон еу цуппӕрдӕсентӕ санжен бок цудӕй, уӕд сабургай на тему лирическую. Ныридӕгӕн цал зарӕджы ныффыстай, зӕгъ-ма? Ну, бавил Нымадтай сӕ? Около 150 где-то. Ой, дын е. Студийный зартӕ ба около 90 песен. Фылдӕр хатт дӕ зарджыты мидис цавӕр вӕййы? Цӕй тыххӕй фыссыс? Алцӕй туххӕй дӕр, алы темӕ дӕр, мӕ бонӕй алы темӕ дӕр архайун. Уотӕ зӕгъун ӕнгъезуй. Е нормально тох цӕуй. На тему СВО дӕр не финстон еу ӕртӕ зали. Амин, иугӕр гитарӕимӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд ма дӕ хорзӕхӕй фехъусын кӕ дӕ музыкалон инструменты хъӕлӕс дӕр, стӕй дӕхи хъӕлӕс дӕр. Ӕмӕ нӕ комкоммӕ эфиры рӕстӕг афтӕ у, ӕмӕ тагъд фезгъоры. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд цыбырдӕр чи у уыцы музыкалон уацмыс? Бузныг. Цы хуыйны уый дӕр? Я верю в доброту. Я верю в доброту, ее глубокий след — Ее блаженный свет, святую чистоту. Я верю в доброту, в ее железный век, в целебность ее рек, ладони чистоту. Я верю, доброта не переменит суть, Не скажет труден путь, а будет навсегда. Я верю, доброта не бросит свой удел, Не бросит тех, кто смел в пустыне, где беда. Пусть светом темноту она погубит с рук И скажет каждый вдруг, я верю в доброту. Я верю в доброту, я верю в доброту, ее глубокий след, ее блаженный свет, святую чистоту. Я верю в доброту. Амин стыр бузныг дӕ зарджытӕм мах ӕмӕ ма уырты операторты зӕрдӕты дӕр фӕзӕрдӕхӕлдысты. Стыр бузныг дӕуӕн дӕ зарды тыххӕй. Мах дын зӕгъӕм бузныг иу хатт ма уӕ бӕрӕгбоны тыххӕй. Бузныг, бузныг. Алина, адарддӕр кӕнӕм, уӕд кӕронмӕ хӕццӕ кӕнӕм мах та нӕ программӕ ӕмӕ цы зӕгъынмӕ хъавӕм? Адарддӕр кӕнӕм. Уӕдӕ, Люда, ды уый зоныс, мӕ абон уыди ӕдӕппӕтӕй цыбырдӕр бон. Ӕхсӕв та уыдзӕн ӕппӕтӕй даргъдӕр, фӕлӕ уый фӕстӕ боныл ӕфтын райдайдзӕн. Ацы рӕстӕг хуыйны зымӕгон хурхӕтӕн. Ӕмӕ абонӕй фӕстӕмӕ зӕгъынц, райдайдзӕн ӕцӕг зымӕг. Уӕвгӕ, Алинӕ, хурхӕтӕн цӕуы. Ацы хъуыддаг астрономион фӕзынд у. Зӕххы цӕджындз йӕ орбитӕмӕ фӕкъул вӕййы дыууын ӕртӕ градусӕй чысыл фылдӕр. Хур та зӕххы экваторӕй вӕййы ӕппӕтӕй дӕрддзӕфдӕр. Йе уымӕн нӕ бон цыбыр рауайы, ӕхсӕв та даргъ. Фӕлӕ зымӕджы хурхӕтӕн алы хатт уыцы иу бонмӕ не рцӕуы. Зӕхх хуры алыварс цӕмӕй ӕрзила, уый тыххӕй йӕ бахъӕуы 365 боны ӕмӕ ма ӕхсӕз сахаты. Уымӕ гӕсгӕ алы азы хурхӕтӕны бон ӕрцӕуы декабры алы нымӕцтӕм. Зӕгъӕм, 2080 азы хурхӕтӕны бон уыдзӕн дыууынӕм декабры, 2330 азы та дыууын ӕртыккӕгӕм декабры. Зымӕгон хурхӕтӕны алы рӕтты боны дӕргъ вӕййы алыхуызон. Зӕгъӕм, Мӕскуыйы уыдзӕн авд сахаты, Санкт-Петербурджы фондз сахаты ӕмӕ фӕндзай ӕртӕ минуты. Салехарды та боны дӕргъ уыдзӕн дыууӕ сахаты ӕмӕ иуӕндӕс минуты. Фӕлӕ рӕстӕджы миниуӕг ӕнӕивгӕ у иу хъуыддаджы. Уый мидӕг и ӕмӕ алцӕмӕн кӕрон скӕны. Афтӕ рауад йӕ хабар нӕ программӕйӕн дӕр хъӕуы йын кӕрон сывӕрын. Хъӕуы, хъӕуы амондджын ӕмӕ рӕстмӕ ут уыдӕн зынаргъ ӕмбӕлттӕ. Ацы бонты зӕгъынц ис химӕ арфдӕр ӕрыхъусын ӕмӕ хи фӕндтӕм ӕмӕ бӕллицтӕм хъус ӕрдарын. Мах та уын зӕгъӕм хӕрзизӕр, хъӕлдзӕг, фӕлладуадзӕн бонтӕ уыл кӕнӕт.